comme elle est montée. L'ivronerie était douce et romantique. Une belle bronze, hein. Chélic, c'était une... Ouais, Chélic, c'était un beau poisson. Hein. Dignement tendre avec tous, étiez-vous plus tendre pour un craintif Jack ou Jim aux yeux suppliants qui vous rêva des bois roses de novembre ou des lacs de lunaire opale miroitante et mourut de vous et vous fit mourir, haineux de la vraie femme pour tous enivrante. The moon shines bright on the grave of poor Lily Bell. Oh Lily, sweet Lily. Amores. Ça va. Y a pas de poisson dans les courants. Mon frère. Non mais c'est bon, la certitude, on va arrêter. Okay. Non, il n'y a pas de poisson. Et on passe devant. Flo, big eye. Mais moi aussi, mais il n'y a pas de poisson dans les courants. Lily, étiez-vous la négrillonne du sud, d'un noir luisant presque doré de ton reluire?